अज़ान। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अला सलाह, हय्य अला सलाह, हय्य अलल फलाह, हय्य अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ला इलाहा इल्लल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज से हुजूर
Allah Teala'nın lütfuyla अपने जलसा सालाना के Ahmediye निकात की Cemaati, तौफीक मिल रही है। Almanya Ahmediye Cemaati bugünden itibaren inşallah 3 दिन तक जारी रहेगा। Calsa salonlarını, yıllık toplantılarını yapmaktadırlar. Bu 3 gün devam edecek. हो रहे हैं। Dünyada başka ülkeler de bulunmakta ve onlar da calsalarını yapmaktadırlar. Özellikle Amerika'da, Kebabir'de इसका इजहार किया था ve कि दिनों में हमारा भी जलसा हो रहा है। onların amirleri kendi arzularını belirterek इस वक्त bizim calsamızda aynı gün yapılmalıdır ve böylece bundan da bahsedin diye bana ricada bulundular. Bu zamanda Amerika'da sabahın çok erken saatleridir. Kebabir'de belki cuma vakti geçmiştir. शुरू होगा या 5 घंटे के बाद। Amerika'da cuma ताहम आखिरी दिन belki यानी 5-6 saat sonra başlayacaktır. Her neyse तकरीबन son gün pazar günü जलसे का अख्ताम हो रहा होगा। belki इस लिहाज से वो भी calsa burada bittiğinde orada da aynı saatte olacaktır. Bu nedenle इंशाल्लाह onlar da sonunda hem kapanış konuşmasına hem de duaya inşallah katılacaklardır. जलसों का इनेकाद इस लिहाज से फ़ायदेमंद भी हो जाता है Aynı gün कि लाइव farklı ülkelerde yıllık toplantıların yapılması bu bakımdan oldukça faydalıdır. जो अपने मुल्कों के जलसों के लिए जमा होते हैं Canlı yayında, cuma hutbelerinde, konuşmalarda, farklı ülkelerde और जमात kendi ülkelerinde toplanarak bundan istifade etmektedirler ve buna katılmaktadırlar. बेशक Cemaatin geniş sayıdaki üyeleri लाइव प्रोग्राम को सुनता है ne zamanın halifesinin mesajı iletilmektedir. मेरे अंदाजे के मुताबिक एक बहुत बड़ी Calsanın canlı yayınını bütün dünyada dinlemelerine rağmen benim tahminlerime göre öyle geniş sayıda insanlar vardır ki onlar bu işlemi bunu dinleyememektedirler. Amerika'daki insanlar, başka ülkelerdeki Ahmediler bugünlerde लेकिन आज onların toplantıları gerçekleşmektedir ve böylece son günün toplantısına katılacaklardır. Fakat bugün cuma olmasından dolayı birçok kişi लेकिन क्योंकि bunu beklemektedir ve अक्सर लोग आए होते हैं zaman उनकी शामिल दी है bütün ülkeler için uygun olmamasına rağmen niyetlere के मुताबिक göre insanlar bu calsaya katılmak istemektedirler ve o niyetle katılmaktadırlar. Kendi zamanlarına göre nerede olurlarsa olsunlar ज़्यादा बड़ी तादाद cuma hutbesi veya diğer konuşmaları dinleyecekler. में जलसा सालाना के हवाले से Bu bakımdan normal olarak başka günlere nazaran daha fazla insan bugün cuma hutbesini ve calsayı dinleyeceklerdir. Ben calsanın amaçlarından bahsetmek istiyorum ve bunları açıklamak istiyorum. Calsa Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın जलसे के दिनों में calsaları ve bir araya gelmeleriyle ilgili olarak insanların ihtiyaçlarını söylemiş ve özellikle calsa günleri insanlar bunun farkına vararak daha sonra da bunları kendilerinde sindirmelidirler. Kendi yollarıyla bunu edinmelidirler. Bu Ahmedilerin davranışlarında her tarafta görülmelidir. Bu कितनी देर esas olarak कायम रहते हैं आजकल क्योंकि o kişinin niyetine bağlıdır. दूसरे कामों और Onlar ne derece buna konsantre olacaklardır, uyum sağlayacaklardır. Bugünlerde diyor huzur, diğer दुनियादारी गालिब आ जाती है işlerden dolayı, dünyanın diğer işlerinden dolayı अदायगी में zaman पैदा हो जाती ve dünyevi meşguliyetler hakim olmasından dolayı bunun sonucu olarak da है जलसे के 3 दिनों
gerekli, zorunlu olan görevler etkilenmektedir. Calsadan sonra bazı insanlar bana yazarlar. 3 gün calsa boyunca tamamen bizim hayatımızı değiştirdi. Bu 3 gün öylesine harcadık ki harcadık ki sanki biz başka bir dünyadaydık ve çok çabuk geçti. Bir manevi atmosferdi. Dua edelim ki bu durum devam etsin calsadan sonra. Bu durumlar calsa günlerinde son derece hakimdir ve bunun etkisi de daima katılanların üzerindedir. Her kişinin imanına göre bazı insanlar bu gibi şeyleri hemen calsadan sonra unuturlar ve genel olarak unuturlar bunu. Bu konuşmaları dinlerken ne çeşit ve kendimize nasıl kendi kendimize söz verdik ve bizler devamlı olarak bu salih amellere devam edeceğimize söz vermişiz. Bazı insanlar devamlı olarak bu duyguyla birkaç gün devam ederler. Bazıları birkaç hafta ve birçokları da aynı calsanın etkisi birkaç ay etki eder. Bunlar olaylardır ve bunlara gözümüzü kapayamayız. Bazı insanlar bu calsanın etkisi birçok yıllar onlarda görülmektedir. Bu etki onlardadır. İnsanların çoğu kısa dönemde çok iyi etkilenmişlerdir ve onun için Allahü Teala daima onlara hatırlatmada bulunulmalıdır der Allahü Teala. Ve devamlı olarak bu yapılmalıdır ve Allahü Teala öyle atmosfer yaratılmalıdır ki müminlere salih amel hatırlatılmalı ve kendi sorumlulukları da hatırlatılmalı. Sorumlulukları ve görevleri hatırlatılmalıdır der Allahü Teala. Ve onlar kendi amellerine dikkat etmelidirler. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bizlere çok büyük iyilikte bulunmuş ve calsa müessesesini başlatmakla bize çok büyük iyilikte bulunmuştur. Bunun vasıtasıyla topluca kendimizi ıslah etme fırsatını bulmaktayız ve manevi yiyecekleri almaktayız bu nedenle. Bize bu ameller ve görevlerimizi uygulamamız hatırlatmaktadır. Bugün calsanın amaçlarından bahsedeceğimi söylemiştim. Bu onun amacı ve motifi, bununla ilgili olarak size bazı vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerinden bahsetmek istiyorum. Bu ifadeler açıkça göstermektedir ki calsaya katılanları nasıl görmek isterler? Bu sadece Ahmedilerde görülmelidir. Daha önce başlamadan önce idareciler bana rapor versinler. Benim sesim uzaklara gidiyor mu diyor huzur. İnsanlar, orada bulunanlar, en arkada oturanlar, benim sesim onlara gidiyor mu? Huzur tamam peki diyor. Ondan sonra devam ederek Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kalpler ahiret hayatına yönelmelidir ve orada Allah Teala'nın takvası olmalıdır ve kendi dindarlıklarında, asilliklerinde, saflıklarında, temizliklerinde, karşılıklı saygı ve sevgide kardeşçe ilişkileri başkalarına örnek olmalıdır. Alçak gönüllülük, mütevazilik ve takva onlarda olmalı ve dini faaliyetlerde aktif olmalıdır. Bu birkaç cümleyle Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bizlere gerçek Ahmedi için hayatı boyunca meyve vermiştir. O calsaya katılanlar
da öyle değişiklik olmalıdır ki der, dünyevi dikkatleri bir tarafa bırakarak onda öyle bir değişiklik olmalıdır ki bu dünyada dünyaya boyun eğmemeli, bütün kötülüklerin kökünden uzaklaşmalıdır. Yani dünyevi bağlılıklar, dünyevi arzuları kişi kötü duygularını bastırmalı, kışkırtmaları bastırmalı ve onları öylesine durdurmalıdır ki bütün bu arzuların kökü ve arzuların kökü tamamen kapanmalıdır ki böyle bir arzu hiçbir zaman bulunmamalıdır. Şimdi söylediğimiz gibi insanoğlu bu hayatta Allah Teala'nın yarattığı şeylerle tamamen ilişkilerini tamamen kesemez tabii ki. Bunun anlamı demek değildir ki siz kendinizi tamamen bunlardan kesin atın demek değildir. Bunun anlamı kabul edilemeyen arzular bırakılmalıdır. Allah Teala kendi nimetlerinden bahsederek insanlara verdiği nimetlerden bahsetmiştir. Eğer kişi bunlardan istifade etmezse o şükürsüz sayılır. Bir hadiste söylendiğine göre bazı sahabeler biz bütün her gün oruç tutacağız diye söz vermiştir hadise göre ve evlenmeyeceğiz demişlerdir ve hiçbir zaman kadınlara yaklaşmayacağız ve biz bütün gece namaz kılacağız demişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenince şuraya bakın, benim örneğime bakın, ben oruç tutarım, ben iftar yaparım, namaz kılarım, uyurum ve ayrıca diğer dünyevi şeylerde de o görevleri yaparım. Ben hanımlarla da evlendim ve kişi benim örneğimden yüz çeviren bizden biri değildir. Unutmayınız ki der, sizinle ilgili karşılaştırılacak olursa ben Allah Teala'yı da en fazla ondan korkarım. Benim arzum, bütün arzularım Allah Teala'ya itaat etmektir. Bunun anlamı gerçek zuhud, gerçek dünyadan ayrılmak demek sadece kişinin kendi dünyevi arzularını tatmin etmek değil, bilakis bunun en iyisi kişi orta yolu tutarak Allah Teala'nın rızasını arayarak onun bu dünyevi olarak verdiği şeylerden istifade etmektir. Buna zuhud denir. Buraya gelmekle Batı ülkelerindeki özgürlükten dolayı eğer sizler kendinizin bencil arzunu size çekmişse ve bu calsaya gelmişseniz bunun anlamı, hiçbir anlamı yoktur. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın biadına girmek de hiçbir anlam ifade etmez. Onun içindir ki öyle bir zuhud yaratınız ki kendinizde, bu o zaman ancak sizi gerçek takvanın ruhunu anlayacaksınız. Takva nedir? Bunun anlamı kalplerde daima korku olmalıdır. Ben öyle bir şey hiçbir zaman işlemeyeyim ki Allah Teala'yı gücendiren, bana kızan ve onun hoşnutluğu hiçbir zaman ceza bana vermesin diye belirtmek ve sizin bir akrabanızın size nasıl kızmasını istemezseniz ancak Allah Teala'nın sevgisi, her türlü sevgisi sizde hakimse bu sevgi ancak işte o zaman kişisel ilişkiniz olduğunda Allah Teala'yla ve onu tanıdığınızda gerçekleşecektir. Buradaki en önemli nokta Allah Teala'nın olmaktır esas itibariyle. Bu standartla hepimiz elimizden geldiği kadar bunu edinmeye çalışmalıyız. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu takvanın standardını bizde yaratmak için birçok yollarla, birçok kereler bize tavsiyede bulunmuştur. Kendi hitaplarından birisinde şöyle buyurur:
benim cemaatimin üyelerinin istifade etmesi için bana en önemli olan şey takva ile ilgili onlara tavsiyede bulunmalıdır. Çünkü zeka sahibi olan kişiler açık olarak takva olmaksızın Allah-u Teala'nın onlara gelmeyeceğini bulur. İnnallaha ennezine takva vellezine humul muhsinin. Hiç şüphesiz Allah-u Teala ancak takvanın statüsünü arayanlarla beraberdir ve salih amel işleyenlerle beraberdir. Cemaatin üyeleri devamlı olarak bu meseleler hakkında onlara uyarıda, tavsiyelerde bulunduğunda bu amaçla Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in biatına girerek bu çağın imamına inanarak bizlerin biat etmekle biz Allah Teala bizimle razı olacaktır ve biz biat ettik Allah Teala'yı razı etmek için bunu yaptık diye bilirsek ve elimizden geldiği kadar Allah Teala'nın tanımaklarını takip edeceğiz diye söz vermemiz gerekir. Söz vermemiz gerekir. Eğer bizler bunların üzerinde durmazsak bu iddia sadece bir iddiadan başka bir şey olmayacaktır. Bizim ayaklarımız takvaya doğru gitmezse bu sadece bir iddiadır, başka bir şey değil. Bu ayet-i kerimede vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in de belirttiği gibi takvanın kalitesini, niteliklerini açıklar. Takva esas itibariyle muhsinler arasında olanlardır. Muhsinin anlamı başkalarına iyilikler yapandır. Ve daima başkalarının duygularına dikkat eden, bilgisi olan ve bu bilgiyle takvanın yolunu takip etmelerine yardım ederiz başkalarına. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel ifadeyle anlatmıştır. İlk önce dikkatlerimizi zuhuda çekmiştir ve ondan sonra bütün arzularınızı Allah-u Teala'nın rızasına teslim edin ve ondan sonra takvanın niteliğinden başlayarak, anlatarak Allah-u Teala'nın sözlerinden o örneği vermiş ve burada vurgulanarak sizin bütün arzularınızı daima başka insanların arzusu için feda ediniz ve onlara istifade ettirin. Muttaki olun, takva sahibi olun ki böylece Allah-u Teala'nın rızasını kazananlar arasında olacaksınız. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bizim cemaatimiz için, bizim cemaatimizin üyeleri için özellikle takvanın niteliğine ihtiyaç vardır. Özellikle bundan dolayı bu kişiye bağlı olduklarında ve cemaatin sistemine katıldıklarında Allah Teala'nın tayin ettiği kişinin cemaatine katıldığında farklı düşmanlık ve kalplerinde kötülükler olanlardan kurtulmalıdır. Cemaate katılmanın amacı budur. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem biatla ilgili olarak açıklamada bulunmuş ve biatın açıklanması öyle alelade bir iddia değildir. Bu iddia bulunmak öyle sade bir şey değildir. Basit bir şey değildir. Çünkü benim iddiam Allah-u Teala tarafından tayin edilenin iddiasıdır. Ve ben bu amaç için Allah-u Teala tarafından gönderildim. Benim vasıtamla dünya ıslah olacaktır ve benim vasıtamla insanoğlu kendi yaratanını takip edecektir. Allah-u Teala ile olan ilişkiler tesis edilecektir ve benim vasıtamla benim takipçilerim yüce ahlaki değerlerle ortaya konulacak ve Allah-u Teala'nın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem verdiği talimatlarda son şeriat getiren kitapla Allah-u Teala bu noktayı Kur'an-ı Kerim'de de zikretmiştir. Böyle olunca insanoğluna olan görevler, düşmanlık, nefret ve kötülüklere kalbimize bakmalıyız. Bizim kalbimizden bütün bunları söküp atmalı ve bir ayna gibi tertemiz yapmalıyız. Sorumluluklarımızı başkalarına
Ve Allah-u Teala'ya olan görevleri yerine getirmek için kendi kalplerimizi tertemiz etmeliyiz. Her türlü Allah-u Teala'ya ortak koşmaktan ayrı tutmalıyız. Dünyadan korkmak, dünyevi insanlardan korkmak veya dünyevi meselelere eğilim sağlamaktan dolayı kişi Allah-u Teala'yı unutur ve onun düşünceleri aklından gider ve onun ibadetlerinde de azalma ve çöküntü olur. Bunları yaptığında biat yapan insanlar arasında takva söz konusu olamaz. Eğer buna adaletli olarak davranırsanız bu görevlerinize, yüce ibadetin yüce şartlarını yerine getirirseniz ve kendinizi ıslah ederseniz, bu dindar değişiklik sizde olduğunda bunun sonucu ne olacaktır? Bunun sonucu birçok zorluklardan ve sınavlardan kurtulacaksınız. Bu meseleyle ilgili olarak Hz. Mesih sallallahu vesselam son derece güçlü kelimeler kullanmış ve öylesine bunu açıklamış ve bize hatırlatmada bulunmuştur ki o şöyle buyurur: Allah-u Teala rahmet edendir ve merhamet edendir. O son derece cezasında da serttir. Eğer Allah-u Teala bir cemaatin iddiasında yüce ise ve uygulamasında böyle değilse o çok kızar, onun gazabı da artar. O şekilde biz hiçbir zaman bizler Allah-u Teala'nın gazabına uğrayanlardan olmayalım. Bilakis Allah-u Teala'nın takvasını edinelim ve kabiliyetlerimize göre elimizden geldiğince bunları yerine getirmeye çalışalım ve daima onun rahmetini ve lütfunu isteyelim ve bizler esas itibariyle onu alanlar olmalıyız. Bu standartlara ulaşmak için bizim durumumuz ne olmalıdır? Hangi gayretleri sarf etmemiz gerekir? Bununla ilgili olarak Hz. Mesih sallallahu vesselam bütün salih amelleri yapan kişiler, bunlardan bu salih ameller bir tanesi zorunlu olanlar, bir tanesi de geçici olarak yapılanlardır. Örneğin bir tanesi iyi bir şeye karşılık vermek ve bazı insanlar örneğin borç alırlar ve bunu geri ödemezler. Bu sizin zorunluluğunuzdur onu geriye vermek. Eğer buna size birisi iyilik yapmışsa ona cevap olarak iyilik yapmanız gerekir. Bununla birlikte her türlü iyilikler yapılmasıdır. Bu onlar zorunluluktur. Bazı seçenekli şeyler vardır ki onlar da iyidir. Bu zorunlu olandan daha fazla değildir. İhsan ve Allah-u Teala'nın lütfuyla karşılaştıracak olursak bunun karşılığı daha fazla ihsanda bulunmalıyız. Bunlar örneğin zekatla ilgili olarak daima daha fazla sadaka ve zekat vermedir. Allah-u Teala onun dostu olur. Bu arkadaşlık öylesine gider ki, öylesine ilerler ki ben onun eli olurum, onun ayağı olurum ve öyle ki ben onun dili olurum. O vasıtayla, bu benim dilim vasıtasıyla konuşur. Allah-u Teala budur işte. O sadece her davranışlarımızı nimetlendirmekle kalmayıp böyle kişinin arkadaşı olur. Yani başka bir ifadeyle Allah-u Teala'nın dostluğu ve onun korumasında öyle yollar vardır ki bizim için açılan, hatta hiç kimse bunu hayal bile edemez. O öyle bir makamı alır ki, ne zaman alır? Bu şartlarda sizler ihsanda bulunduğunuzda, bu size birisi iyilik yaptığında ona karşı iyilikte bulunduğunuzda öylesine arayınız ki iyilikleri, ben buna nasıl cevap verebilirim iyilikle? Sadece bununla kalmayıp eşit olarak iyilikte bulunmak öyle sade bir şeydir. Fakat ihsanda bulunmak, sizin davranışlarınızı güzelleştirmek, bundan, onun yaptığından daha fazla bir iyilik yapmaktır. Böyle bir toplum yaratılır buna karşı ve bir iyilik başka bir kişinin yaptığı daha iyi, güzel iyilikle herkes bu noktaya dikkat ederse o bu davranışları bu yolla gerçekleştirdiğinde bir kişi iyilik yapar, ona cevap olarak da daha iyisi yapılır
ve o daha iyisini yapayım diye düşünür. Bu çeşit toplantı, bu çeşit toplum var ise orada, burada hiç kimse bencil olmayacaktır ve bilakis o barış, huzur, sevgi ve saygının olduğu bir toplum olacaktır ve bütün bunlar gerçekleştiğinde ve bütün bunlar Allah-u Teala'nın rızası için yapıldığında Allah-u Teala kalplerde olanın derinlemesine bilir ve onlar için en iyi mükafatı verecektir. Onun nimetinin, lütfunun hiçbir sınırı yoktur ve hiç kimse onu sayamaz. O Allah-u Teala öylesine kişiye lütuflandırır ki hayal bile edilemezsin. Bu ruhu kendimizde yaratmamız gerekir ve biz salih amellerin yolunu takip etmeliyiz ve öylesine bir kendini düşünmeden bunu yapmalıyız. İbadetlerimizde olsun. Zorunluluklarda bazı seçenekler vardır tabi. Bizler Allah-u Teala'nın rızasını kazanmayı elde etmeliyiz. Başka amellerle birlikte aşırı seçenekli olan şeyler de olmalıdır ve bu dünyevi değil, herhangi bir amaç için, dünyevi kazanmak için değil, Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için olmalıdır. Bu gerçek takva olup Allah-u Teala tarafından hoşlanılır. Aksi halde Allah-u Teala sizin görünüşte yaptığınız fedakarlıklarla hiç aldırış etmem der. Eğer namazınızı kılıyorsanız Allah-u Teala'nın bize bunu emretmiştir yapmamızı. Bu bir zorunluluktur. En yüce ibadet de bir ibadettir tabii ki. Allah-u Teala ve ma halakta cinne ve insi ve la illa yabudun, ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım der. Böyle olunca namaz müessesini erkek için cemaatle ve devamlı olarak birçok talimatlar vardır Kur'an-ı Kerim'de. Bunlar, bu namazlar, bu dualar bazıları için Allah-u Teala onlar kendi tahribatlarına neden olur der. Hiç şüphesiz bu çok büyük bir üzüntüdür bizim için. Niçin iyi bir şey nasıl olur da o kişinin tahribatına yol açabilir? Bunun sade cevabı Allah-u Teala her salih amelde talimat vermiştir. O takva üzerinde kuruludur. Yani Allah-u Teala gerçek amacı ister. Sadece görünüşte bunu gerçekleştirmek, bir meyveyi sarıp bu bizim ibadetimizdir deyip bizde eğer bir duygu yoksa, nezaket yoksa, başka insanları düşünmüyorsak o zaman bu görünüşte biz bir amel işliyoruz ama bunun gerçek ruhu, gerçek amacı yoktur. Bazen diyor huzur, bu meyveler kapalı olan meyvelerde görünüşte çok güzeldir. Açtığınızda onu içindeki çekirdekler hiç de daha gelişmemiştir ve kurtlar yemiştir. Bazı bademler vardır. Onu açarlar insanlar. İçinde acıdır. Bizim davranışlarımız vasıtasıyla Allah-u Teala'nın talimatlarına uygun olmamız gerekir. Bu davranışlarımız. Öyle ki bizler içinde ne varsa bunu korumalıyız ve Allah-u Teala tarafından bu kabul edilir. Bu yapıldığında bizim namazlarımız, ibadetlerimiz, bütün bunlar Allah-u Teala ile olan ilişkilerden ayrıca insanoğluna nezaket ve yumuşaklık yaratır bizlerde. Allah-u Teala'nın lütfuyla Almanya cemaati her yıl 4-5 cami yapmaktadır her yıl. Ben onlara açma fırsatını buldum. Her yerde nereye gidersem daima
bu caminin açılısından sonra o caminin etrafında yaşayan insanların sorumlulukları artmıştır. Sadece camiyi inşa etmek, oraya namaz için gelmek yeterli değildir. 5 vakit namaza gelseniz bile esas amaç camiden güç yaratılmalıdır. Bu camiden dolayı güç yaratılmalıdır. Etrafta yaşayan insanların İslamiyet'in güzel manzarası onlara her davranışlarınızla aktarılmalıdır. Kendi insanlarınıza, diğer insanlara bu ruhun, iyi ruhun tanıtımı olmalıdır. O Allah-u Teala'ya ibadet eden insanların davranışları etrafındaki insanlara tanıtılmalıdır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu talimatla kendi arzusuyla belirttiği gibi bu ortaya konulmalı ve söylediği tavsiyelerle nezaket, kardeşlik ilişkileriyle, alçak gönüllülükle başkalarına örnek olmanız gerekir. Bu saygı ve sevgi ve kardeşlik örneği sizin ile birbirinize olan ve diğerlerine olan ilişkilerinizde öyle örnekler olmalıdır ki onlar Allah-u Teala'nın sevgisini kendilerinde hissetmeli ve takvanın standartlarını da yükseltmelidirler. Ve böylece onlar başka insanların dikkatlerini İslamiyet'in talimatlarına çekeceklerdir ve bu nedenle tebliğ yolları açılacaktır. Daha fazla tebliğ yolları açılacaktır size. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendi cemaatiyle ilgili olarak bir yerde Allah-u Teala benim cemaatimin kalplerini tertemiz etmiş ve kendi rahmet eliyle Allah-u Teala onları kendilerine çevirmiştir. Bütün kötülükler, kızgınlıklar kendi kalplerinden çekilip ayrılsın ve karşılıklı ilişkiler onlara verilsin. Allah-u Teala bizleri bu duanın vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına nail olalım. Daha önce de okuduğum bu ifadede mütevaziden bahsetmiştir. Bu niteliklere dikkatlerimizi çekmiştir. İşte bu gibi şeyler karşılıklı sevgi ve saygıyı yaratacaktır. Ve ayrıca dikkatlerimizi başka insanlara olan görevlerimizi yerine getirmeye ve başka insanların dikkatlerini de çekmeye yarayacaktır. Allah-u Teala aynı şekilde yemşûne alel harza evhûna, yani yeryüzünde alçak gönüllülükle yürü. Bu alçak gönüllülük kişide öyle bir ruh yaratacaktır ki kişiyi Allah-u Teala'ya yaklaştıracaktır. Ve ayrıca o topluma, etrafınızdaki topluma güzellik ekleyecektir. Sizin karşılıklı ilişkileriniz öylesine güzelleşecektir ki siz böylece karşılıklı kızgınlıklarınızı giderecek ve dikkatleri takvaya, gerçek konuşmaya, gerçek olmaya, dosdoğru olmaya çekecektir. Kişi takva yolunu takip etmekle salih amel işleyecektir. Bu takvanın açıklanmasıdır. Kişi bu yolda gittiğinde her şeyi elde etmiş demektir. Fakat bazı detaylar vardır ki onlardan da bahsetmek gerekir. Orada bazı davranışlar vardır ki takvanın niteliklerini artırır. Bu nedenle dosdoğru olmak, dosdoğru ifadeleri de Allah-u Teala zikretmiştir. Ya eyyühellezine amene ve tekullahu ve kulun kavlan sadida. Ey müminler, sizde Allah-u Teala'nın takvası olsun ve daima dosdoğru olan şeyleri ifade edin der. Bir iki hafta önce bundan bahsettim, detaylı olarak hutbelerimden birinde bahsettim. Burada da Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam özellikle bunlardan bahsetmiştir. Ve kişinin manevi olarak ilerlemesi için casaya gelmişlerdir. Onların takvası ilerlemeli ve böylece kendileri de bu başarılırsa, bu yapılırsa ancak o zaman sizler tam olarak casaya gelmenin hakkını yerine getirmiş olacaksınız. Dosdoğru olmak, doğruyu konuşmak ve
bütün bu nitelikleri gerektirir. बुनियादी अंसर है Bu temel noktalardır bu gibi konular. मयारों Sizin dosdoğru oluşunun standardı öylesine artmalıdır ki sizin buraya gelişinizin amacı böylece başarılacaktır. Her Ahmedi'nin dürüstlük standardı olsun. बात में भी असर जब बातों में असर O होगा o konuşmalarında ortaya konulmalıdır. Kişi bunu konuşmasında ortaya koyduğunda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu ileriye getirecek ve bu insanlardan biri olacaktır. Bu misyon, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği misyonda çok önemli noktalar vardır. Bunlardan birincisi kişinin Allah-u Teala'yı tanımasıdır. İkincisi insanoğluna olan görevleri yerine getirmektir ki bunların her ikisi de तकवा और कुर्बानी का bizden takva ve tertemiz olmayı gerektirir. अमली हालतों में Bunlar पाक तब्दीलियां kendi hayatımızda, amellerimizde tertemiz değişiklikleri gerektirir. Bizler insanlara Allah-u Teala'ya ancak kendi ilişkilerimiz Allah-u Teala'yla güçlü olmadığı sürece başkalarına tavsiye de bulunamayız. Diğer insan oğlu kendi görevleri söz konusu olunca biz bu görevleri ancak bizlerin bu tevazu sahibi olarak kardeşlikle tertemiz olarak fedakarlık ruhuyla bizde bunlar bulunmadığı sürece bu görevlerimizi yapamayız. Bu 3 gün içerisinde bu ilişkiler Allah-u Teala ile olan ilişkiler ve duyguları analize edelim ve bunu arttırmaya çalışalım ki böylece bizler calsaya gelişimizin amacını yerine getirelim ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın arzularını yerine getirmeye çalışalım. Bu 3 gün içerisinde bizler takvanın statüsünü artıralım ve her Ahmedi 3 gün içerisinde elinden geldiğince bunu yerine getirmeye çalışalım. Dua edelim Allah-u Teala bunu yapmamızı ve buraya gelmenin, calsanın amacını yerine getirmemizi nasip etsin. Allah-u Teala bize. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.